Wachimora winjo kadongo. Kuna jambo ambalo nasubiria. Nyasaye chuna monda wache. Mungu analazimisha niweze kuisema. Anitie ng'ato. Kama kuna mtu matuo moro gingorene, ambaye kuna ugonjwa ambao umemtokezea, tuo maoko kawaida, ugonjwa ambao sio ni wa kawaida, obedi tielo maremo kata gimoro mokuot, iwe ni mguu unaouma ama ni uvimbe, kopo nini chokruok ka, kama uko katika mkutano, biya mondo lamni Nyasaye, naomba usonge mbele uweze kusaidiwa katika awinjo ka Nyasaye chuna kuom wachno. Mungu ananilazimisha niweze kusema. Kang'ano ni chokruogni, kama mtu kama huyo ako katika en gimoro mobiro token kawaida, ni kitu ambacho sio ya kawaida. Chieng' moro dichuo madakgo, siku moja mume ambaye naishi na yeye, tiende nokingore mobedo pupa, mguu wake ulikuwa na uvimbe ukawa mkubwa. Kang'ato nobiro mondo nene, kama mtu alikuja kumwona, nejinyalo ng'ado warikni mopogore opogore, watu wangetukatia kauli tofauti tofauti, tagone Nyasaye erokamano, lakini namshukuru Mungu nochango e nying Yesu Kristo, aliponywa katika jina la Yesu Kristo. Okima kawuono wuotho, saa hii ni mzima, anatembea. sama ne gino make, wakati hiyo kitu kilimtokelezea, negipa tiende piny, ilikuwa imefika kwa mguu chini, oidho ka osudo, kama inapanda. Wuoro Nyasaye, lakini nashangazwa na Mungu. Kaini chokruogni bi, kama uko hapa songa mbele. Nyasaye wuoyo koda ni jogo manigi shida no nitie ka. Mungu ameniambia kwamba watu wanaoshida kama hayo wapo. Kikidong. Usiwe umebaki nyuma. Nikech fwenyruok biro dichiel, kwa sababu ufunuo ukuja mara moja. Okinyi ok nobi, kuja tu kuja. Samoro kiny machielo manobi, pengine siku nyingine itakuja. Yesu opaki. Amina. Jadolo bi konya lamo na jogi Nyasaye. Tafadhali mhubiri kuja unisaidie. Nyasachwa ni nyaka tim maber. Lazima Mungu wetu afanye mzuri. Wang'eyo Nyasaye matimo. Wuoyo gi Nyasaye. Yes. Come on. Yes. Come on.
unaweza Baba, wewe unajua unaweza. Haleluya, wewe unajua unaweza. Unaweza Yesu, wewe unajua unaweza. Wewe unajua unaweza. Wewe ni daktari, wewe ni mponyaji. Asante Yesu, unaweza Bwana, wewe haushindwi. Unaweza Yesu, unastahili kuabudiwa, wastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa. Tempo, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili, unastahili,
Rok mari Yesu ok niweya kenda. Nyasaye, ine Nyasaye mok nyalo weyowa kendwa. Wewe ndiwe Mungu ambao kutuacha yetu. Singo ni okibi weyowa Nyasaye. Umeahidi hautatuacha. Wating'o nyingi malo, wamiyo nyingi duong'. Tumeninua jina lako, tunalipa heshima. Erokamano kuom bedo dierwa. Asante kwa kuwa katikati yetu. Erokamano kuom wuoyo kodwa. Asante kwa kunena na sisi. Nyasaye, erokamano kuom kawo misikewa. Tunakushukuru kwa kuchukua mizigo zetu. Erokamano kuom weyowa thuolo. Asante kwa kutufungua. Wating'o nyingi malo, wamiyo nyingi duong'. Tumeninua jina lako, tunalipa Pod heshima. wanaka Nyasaye gotieno sani. Tungali tuko hapa Mungu na usiku. Meda wuoyo kodwa Nyasaye. Endelea tu kusema nasi. Kata otieno ni Wuoro Maler. Hata usiku wa leo Mungu mwema. Wagombo winji kiwuoyo kodwa. Tunatamani tusikie ukinena nasi. We nyingi maler oyud duong' e weche te. Wacha jina lako lipate utukufu kwa mambo yote. Nikech walamo ka wayie. Tumeomba tukiwa tunaamini. E nying Yesu Kristo ma Ruoth. Kwa jina la Yesu Kristo mwema. Pame lweti maber ne Nyasaye. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen. Nyasaye mondo gwedhi.